Dyma chi syniad am anrheg Nadolig munud ola allan o'r llyfr Cegin. A dyma hi, Picl, Pinafal, Poeth. Cynhwysion fyddwch chi angen ydy 2 pinafal, 2 nionyn coch mawr, darn o sinsir, 4 chili coch, siwgr brown, hada mwstad, vinegar seidr a halen. Torrwch y nionod yn fach yn iawn ac wedyn gnewch yr un peth efo'r chili a'r sinsir. Rhowch heina i gyd efo'r vinegar i fyd ferwi tra byddwch chi yn paratoi'r pinafal a'i dorri'n giwbio bach. Unwaith fydd y nionod i troi'n glir, rhowch y siwgr i mewn i feddalu ac wedyn ychwanegwch y pinafal. Gadwch iddo fo fyd ferwi am ryw 20 munud tra fyddwch chi'n paratoi'r jariau yn cnesu nhw yn y popdy yn barod i'w llenwi efo'r picl poeth. Ceiwch y jariau tra bod popeth yn boeth, wedyn unwaith fydd o di oeri, labelwch a gaddurnwch. A dyma hi, picl pinafal poeth o lyfr Cegin. Nadolig llawen.